Whātala whātu. Sa moe lau malei fua mai ni tai a fau. Sei fua manuia, mare lange mama. Mai sei tātou tāpo i atu le atua. Tua matanga o fia ilunga o maunga o mai o leo whai maile tala le lei. O le longolongo maile manuia. O tala maile tala le lei. Whai loa maile o la tanga. Ua whai mai a siona. O lo pule lo o tua. Tātou te tano. Nea tua mamanai. O mua ia whiatu lo watunu ila o fio le nei tai au. Hela lan tāpua inga a mata ile nei aso i whi au ngā luenga leu lufafo ma leu lufale o tangata. E ngona le whatau waa ma ngau ngau i o luma. Fio mai ala le mana lo nganga paia. Te whapaia ina le nei tāpua ina. Iei ulawa me uma mātou te whaia. Whasirisiri ina o rovi inga e whawawau. Hera e sura mātou te tāru. Amen. Ole whaitau ina o te spaia. Mua mani wheranga fau. Malia mareko lonu tau mua. Mai feu pe luasu maltasi fei pe luasu ful malvad. Au te feu tauina ni nai fei upu. Fa funga maia. Ni so fiong pa ia tata utua. Ni fa ta fiti le anga ya te ia. Walanga fo i malele o tele. Na lu leo ye fa fo na ya te ia. Tau fai o fo i leo i lato uma. Wala to fisili ai le tasi. Pesiale nei mea. Sa fo ile nei a onga fo. O pule ia nganga leanga. Fetala yatu iai. Na la tau whaalongo lama lea ia te ia. Na longo atu loa leo le tala ia te ia. Ile no uma o kalileia. Kapania mai lea tua ela le whaitau ina nisha na fionga pa ia. Ia te ia lona vi inga e whaavavau. Whaavavau lava. Ni la unga sofa mamalo le tua tama le alo. Male ngang sa. A maul matua le la unga le feu pelua sumalvanu. Tau mua tu sia mareko sa whaitauina e whapea. Na longo atu loa lea o le tala ia te ia. I le no uma o kalileia. O au mawhauwhaunga whale nganga le nitaya. Lo mau maile. Mai aso le neioni. Tusia lau le leo. Whapeolo nautu. Tala noa i mea le lei. Tala noa i mea le lei. Converse positively. Mua ngana le atu nuu. Ao ina tala noa i whamatalanga. O tala e le ini mai. E le lea. Ma fea vea i al matangi. Pala le maa e le pala le tala. O tama le tangata e whanga i upu matala. Tama manwhele lei e whanga i funga o lau. E se tusi sa tusi e stasi o tamari i longa o le anganu. Whapelo na utala. Whaitaringa au pā. Leo toi pose lilo, tātou o tunu. Tulanga ua. Iai le wha mai a Samoa. Toru tau sanga taruai. Tātou whalongo inai tala ese. Tala le matau tio le wha mai mai una wha ingoa isi. Wha mai oti. Covitis fruiva. Le wha mai ua pe si ai le lalolangi atoa. Tala ese winga le matau tio le nei wha mai. Ile ngata ina le aisona mai fo telo soi fu o mau. Iei vai matala
o le whaamai o whai ma whaavevesi tangata. Ngata i leo whaalongo maustai. Ma tangata wholo ave se se ina. Tau ma whainga o tonga whiti ali ma ta mai tai fo mai. Pui pui ai le whaamai. Mi se tala wa whai ma wala le te ena i o nei pui puinga. Pei tai o lewa i Samoa. E muri ai whalau i loa mai e le ofisa o se i fua maroloina. Ma le tātou malo au a fia tala e whea vea i e le matangi. E mese o tala ese ese. Tala e whaatupu. Ma wala whanei ona pō. Wa avea ma whaatupu popole ia Samoa. E ui aina le iwa tino iai. E la tau mau tātou uso wa fia. Ale mau tala ese ese. Tala wau mai ele tusi lima. Ma le wha sino. Le ia ma se tala tau la muai. Se fofo le wha fitau. Mon maua Maraneko. Tu safai tauina. Ile matau mua. Fa manino an fai mua Maraneko. Le fa mafa o lan tusi. Ola na moni mau ya Yesu Keriso o yo le ano le atua Son of God. A mo nga Maraneko se itali ai fasili. Tangata lo tu fasili pea. Tali la Maraneko. Yesu o le ano le atua. Amatan ta upule mo. Tala ya Yohane el Baptiso. Malana ngā luenga e whaalau i loa ala o le li. Whaasolo mai ai i le papatisei no Yesu. Aina oman papatiso Yesu. Ina mele nganga i le mau whaase fulua, whaase fulpo, se i teste le te Apollo. Manu malo Yesu. A matala na ngā luenga whaola, a matala i Galileia. O ina malau ina iona so. Al pitonu leo ka leo Kapernaumi. Leia i vayanga sa fai tauina. E fōringa melo rua i wha malo longa nea. Ale li ilan ngā luenga whaola. Lau i lo Kapernaumi ona i lele. Na mesa i lele i tono karile. Lele leola. Lele fa moe lau fai fa toanga nga foi fa su al tu loto kalile tum e fai fa toanga tau faole le mololo le yola tu fa to tu sol mol maula fe mangaria ta sila no fanga ro tele na fa tino Yesu la nga luang fa ola kalile ya la ve mi Kapernaum. Yo ona Yesu i Kapernaumi. O le wha matala Maraneko. Tau nu Yesu i Kapernaumi o sapati. Une aso e o ai tangata le nu e tāpua i le tua. Whai ngara nei tāpua i ngā, whai mai a o ao. E le whai a o ngā. Po le a o ao tūra whono le whai ngā tuai. Whalongolongo i tangata i ana o onga. E le mautula se whai a onga o sapati uma. I whalongolango whamatala ino le whenga inga tuai maltula whono. I a o whenga soloa i le sapati anu walauria lea leftau i male fio te isu. Mau oi malona manoa se i a o ai. Ma whamatala le tula whono. Lo ai tangata ia.
e tūlanga ese hao o ngā leli. Na mafua ina tupu fasidi o ai nei tangata. O le ngata ina o Yesu le tula fono au whaatatau leo langa o tangata ma whaamatala le winga le tula fono. Ia lao fofongia le na o ngā lea tamai. Ma le poto na whaamatala a Yesu. Le tusipa ia le whiangainga tuai. E o ia le mumu nei tangata matu fasidi. Leo fofongia o ngā leli. Alolo tolo toi e mele tangata mai. Tangata whamei wa urutia e te moni. Le isi sem whena maa waolo na malosi. Peita ina wha malolo Yesu sapati. O ia ina sana whaini ngā luenga sapati. Mina wha malolo Yesu tangata urufia e te moni. Wāti di ai. E tene tala Yesu, ma tu fasiri aile. La mafuanga le tau fa matala e Mariko. O le alo le tua. O Yesu, o le alo le tua. O le tua o le utino tangata. Pamitalanga Mariko. O malia le whalongo. O malia le wai. Bolu fafol tapu inga. Se yo e momoli le tala o le ola. E tala ia Yesu Keriso. Le pule ai wana whai ai wawe. Tau tala mai peo se tangata o e le pule. Au ai le nei tangata. Le tau matena o whanifesidi. E leo le atali e leo kamuta. Tau whaasino lo ni whaasino manga. Antalia male. Le alo le tua. Yesu lea. Le atua wa liu tintangata. Ai no malia le whaalongo. Tadi tonu le waai. O manatala o le ola. Se ta watu. Mata la ia. Ale si mea matau tia le wawenga le. Wale wana ilo e nganga le anga Yesu. E mai tana tangata lea. E ala mai nganga leang. E sau e whaafano i mato. Sa moa le ni tai au. Malau whaafo. Whaau fuila le tala le lei mo i tātou uma. Sau ni atu whafo i whaau. Matiuto le nei aso. Tātou oma le tala le lei. Le tala sao. Yesu o le alo le atua. Tala le lei e whai. Whātonu wholau i o tātou whaiva. Mana masinga ese le nei aso. Se au wha malosi foi lea. Whea ngai se o tātou o tinu. Mane tau saili au wala e tau fofo ai. Le pepesi al COVID. Io o mai o tātou lau whanua. Tātou te whaalongo o tala solo. Ma apo le mau tala whea vea. E te toa na tātou wa ai. Mane tātou mai tau. Malongo maua. Le mori mau mai le soifua malolo ina ma le malo. Tangata wa awe ile ata mai. Mwhai ona tau fia le wha mai. Rapata inga whautuanga sao. E pui ai si o tātou o tunu. Ile male nei Samoa. O le toi mo mia le nei mai tau. Pui ngala o tele o le wha mai. Le tusi lima. O tātou tala noa. Tala wha se. Tala wha pole ai tangata. Mai se o tātou tua ia le leanga ina yuso. Wa fia.
na malanga mai malfama ai tātou tala noa I awala lelei ma awala sao la patainga ma fautuanga maru ai Samoa wala nao le tua le mawhaina fo ia le whawhitau a tātou tautuai e tātou mamori ma longo le tala sao le tala e whamaite le nganga o le tua tala e me whai ma whasoa soani mo tātou uma tala o ngā ruru e whaatasi tala o le whelangani ngā lea ma tala o le ave manino le puipuinga malu ai Samoa e leo tala se tala e whaatupu ai le vesi ma tala e tātou te tua ia isi oi waleanga o tātou uma oi wale leivi ia le tua tātou au mane tala ia Yesu Keriso e tala nā mata mai tono ele o Israelu le nu fola ina tala na o mai Samoa le afe varu se lau tolu se fulu o le tala le lei sulu ia I Samoa ave o le tala le lei furi tua aisi o tātou o tunu tu maanga whiainai e saili le tua tala o le whiarufani ma tala o le rofa e amanuia tele le ulfafo ma le ulfale o si o tātou o tunu tātou o ma le tala le lei a Yesu Keriso e lima taitaina ea tātou whiau le rofa ma le whamaon ma ia vi ia I lo tātou li isu tātou whatawa ona Yesu amen tātou pese o saunia
Ola tātou ifo matalo le atua. Le atua sili e se lo mātou tamā e whaamama. Wala whai mai lo atunu le neia sofou e whaapopo yaso lo mātou ola. Mātou mua ia whiatu lau fio. E momoli le whaamanu ma le whaafitai ma le vi inga I longa lofa. Tausia le soifua o sio mātou atunu le pō o mawai. Wala whai mai fo I le manuia ma le soifua le lei. E tasi whaafitinga o le anga o mātou mawhauwhau. Ma no mātou taltonu. E lava lo mātou leo leo e te le tuli moe. Te le moe lava. Te pui pui mai leo leo le soifua o samu. Whaafitai nei aso fau whaapopo yaso lo mātou ola. Via o lo mātou o tua. No loanga le lei, ma loa lofa. Le masino whamanianga le ola o lo mātou o maua. I le aso, ma le aso, e ala I lau fua. E ala I lau whaasinonga. E ala fo I lo wala uina lo mātou whatau wa I tiute, whaiva SS. Mai le taele o mātou loto whaafitai. Mātou whaafitai fo I lo mātou o tua. Lava ina ua a fiasi o mātou o tunu o le whamai. Te leongi a wala lo mātou tamā. Ia I lātou wa e fo a ele poto ma le atamai. Saili a wala. Ia wale manuia o Samoa. Whaafitai lo wanga le lei, whaafitai lau whaasoa. Mātou tu whaafitai fo I lo mātou o tua. Tai isi o mātou o tunu. I manatu le lei. E whaatonu whola wai le sā o si o mātou o tunu. Au whea ngai ma le wha mai nei mai tau. Whaafitai lo walofa. Te leo tu la fo ina. No mātou o tunu. Whaafitai ona lau tala le lei. Lima taitaina I pēa mātou whai unga whai. No mātou talitonu ma le mautinoa. No mātou wali o Yesu ke riso o lau o fio wali tingu tangata. Whai loa mai le moni o loa lofa ia te I mātou. Ia I lau fio le vi inga e whaamavau. Tō file mule nea tunu I lau wanga le lei. Tainane pulenga I tonu o nuu mainga. Mai mesi o lo mātou o tunu. Al whanono manu. Taitai o lau e kale sia kelisiani. Wase manu ia o samu. Ia vi ia o lo mātou o tua e whaamavau. Whaafutai upu le lei o lau tusipa ia. Mātou whalongolongo fo I le nei tai ao li mataitai nai le ulufafo ma lo mātou ulufale. Ave le tala sao. Mātou o ma le tala le lei a Yesu ke riso o tala o le whearufani. Ma tala o le whelangolongo mai ma le ngaru lue whaatasi. Maua e Samoa le manuia. Whaafutai ono lo wanganga mafuta mai so sani tele o taimi mātou te wai mai e. Le mātou whaafitai sili. Na tō niola na e sauni ala I lo ngalo pele o Yesu ke riso o lo mātou ali ima lo mātou whao. Tala le leo le whao le tanga na e sauni ala na soifua atoto. I o mātou tutalo. I tu maula o fio le vi inga. Le whamanu ma le whanetanga. Nei maso umai o le whaavavau. Mātou whaato ese lo mātou atua. Mātou lava se whanau se ma leanga sala I olu. Na ia se I mātou e tonu lumo lau sina whanga. O mātou whaato ese ma le loto mawala. Whamangalo mai mātou. Whamangalo lo mātou ola whe momo wai. E maise lo mātou a mana ia o tala se o tala e tupu ai. E whi aina. Maise lo mātou tusi lima. O mātou whaapea lava o mātou na I mātou sao. O mātou whaato ese lo mātou tua whamangalo mai mātou. Whamangalo lo vai o lo mātou ola whale nganga. O le le ato o toa lo mātou ola o whainatu I tiu te mawhaiva o e tofi ai soifu o samu. Whamangalo I mātou era topa ia lo mātou ali o Yesu ke riso. Ina e mamai mātou ola whanau. Nea tua whaafonga talo e. Lau fie malia e o mātou mana o I mea lei malama.
o mātou tu inatu no mātou o tua le whenga e o si o mātou o tunu uma le whamai i le whaingo fie i le fo iso mātou poto po so mātou i loa ma whai na taofi le pepesi o le whamai o nā rau o fie e mai mawhauwhaunga le lei mawhauwhaunga sao mai se ngalu nga tele ali ma tamai tai fo mai lato o tau la mua tai nane si o mātou o tunu umon tai tai mai ele tar sao tala e manuia ai si o mātou o tunu o le tala le lei fo i lei lau fio lo mātou o tunu fa manuia sa mo antoi o na vaenga i sesi tai tai o whainga malo tai tai o le tunu tai tai o ukale sia kerusian ia ora sa mo ele ngate na mātou wola usitai ma wha longo manino longo maua la patainga o le nei whama ale tuinga o le muli papanga ma le wha nono manua au e kalesia ia manuia sa moa manuia ia lau whi au o le nei aso le ulufafo ma le ulufane si o mātou o tunu o le tāpua inga fo e nei ta māma tina mātutua ia iailo wanga le lei talo foi no mātou o tua ia i lātou a afia wha lotu tele na sino na wha lotu tele ina i mātou o le atunu mātou wha moe moe lau o fio te leongi au wala e wha sino mai au wala e manuia i Samoa manuia na ia mātou wha nau au malolo masauni a lātou a o onga si taime tu sai malau fina ngalo wa na lau fio mātou te wha moe moe au wala le leu ta fiesea ele fa mai e fa nga fa na ulo tunu to tofi mai le manuia le au lumo Samoa manuia ma to la ta po no fo ne o mato ai le uta ma le tai o Samoa le ni aso ya ilo wanga le la to umolo ma lu lu e mo manuia la tele o Samoa ma to talo ya ilo file mu la to mo mi la so son so se vaenga le langi o mafutia popo ngatia o tiai ma sauni la o fio au wala o toilo wanga le mato talo le ia fa manu mai fa ngata si o mato o tunu na ra o fio e tau tai fa tonu fo lau le sa mo i manu e te pui mai leo fo la va vi inga i lo swafa fa manuele nei a wala o tala le fa soa na ia lulu amata fo lau fe au fina ngalo ma fa mo mo Samoa ia la au nanga ona ia vi ia lo swafa mamanu tele talo lile mato loto lo mato tua mato o fo no mato e faia lo fina so mato fato ana swafa mamalo Yesu Keriso mato ole mal auto manuia ma le file mo la fiele tua lo mato tama ne lo fa se Yesu Keriso lo mato li ma lo mato fa ma futaina i mato e la o fio nganga pa ia tu mau lungo Samoa ma lungo la fa na uma le la lo nei ma se yo li fa vavau e fa vavau la amen